Bywyd ym Mhlas Mawr 1. Croeso i Blas Mawr. Dyma'r neuadd fawr. Dydy'r teulu ddim yn bwyta yma, ond mae'r gweision yn bwyta yma. Dyna pam mae yna fwrdd mawr yma wrth y lle tân. Mae arfbais Robert Wyn i'w gweld yn y gwaith plaster uwch ben y lle tân. Robert Wyn ydy arglwydd Plas Mawr. Mae'r gegin yn edrych fel oedd o amser maith yn ôl. Mae'r gegin yn fawr ac yn edrych fel lle prysur iawn. Lle mae pawb? Ydy'r staff wedi pigo allan am funud? Wn i ddim. Dyma un o'r ystafelloedd Wely. Ystafell yr arglwyddes ydy'r ystafell yma. Mae'r gwely yn fawr iawn, ac roedd yr arglwyddes Dorothy yn gwisgo ac yn bwyta yma weithiau. Yn y siambr fawr, roedd Robert Wyn, yr arglwydd, yn diddannu ei ffrindiau. Yn ystafell yma, mae'r gwaith plaster mwyaf cywrain. Roedd yn bwysig bod Robert yn dangos i westeion ei fod yn parchu'r frenhines Elizabeth yn fawr. Uwch ben y lle tân, mae yna 3 darn o waith plaster i ddangos hyn.